Medication he was drowsed and could not focus or didn't know what he was doing. So. Wel e ta bon bishita, tin hopi hende cu ta acudi nos burkinan, anto tin diferente charla di diferente organisacion, anto anos como hospital tambe ta duna un charla tocante e cuido, ya, geriatrico cu nos ta duna den hospital. E ta bon acogi, anto tin bastante hende cu preguntanan, anto ta tin suficiente espacio pa nan haci e preguntanan. Dus papia tocante e aging den mundo, aki na Aruba, e problemanan cu cuido geriatrico den hospital. El a wordo bon, bon, ja, mi ta haya cu e taba bay bon. Ja. Sí, dus e hende ta echt hopi entusiastico con e charla a bay, anto ja, hay hopi informacion tocante geriatrie den hospital, anto tambe e tabata un eye opener pa hopi hende. Dus hopi hende no ta, ja, nan no sa bon con e situacion ta aki na Aruba y den hospital, dus ja, ta bon cu mas splica nan. Awe nos ta cu informacion over di geriatrie. Na nos booth tin diferente folder cu por wordo utilisa over di diferente forma di demencia, over di delirio, cual ta diferente, hopi hende ta kere ta mesun cos. Nos tin informacion over di nos geheugenpoli, con pa yega na nan, kico nan ta haci. Nos tin informacion over di cuido di nos hendenan grandi y kico nos como geriatrieverpleegkundige ta haci den hospital. Nos a haña hopi pregunto, pregunta, sorry, locual ta hopi leuk ta cu hopi hende ta a bin cu nan storianan cu nan a haña falta di algo den pasado, seca nan mama, seca nan tata y nan ta wak cu awor cu e hospital ta hopi bezig cu nan categorie, dus nan ta manera hey hopi bon, hopi great cu hospital ta poniendo mas atencion riba esey. Dus esey ta great pa tende. Semper tey.